Dio no c'è travo, ho lasciato stare quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei cuori Non ti conto proprio no, ma vi dico ok Ma mi soltivo un po' a sprecare da scuola Bro ma aspetta un istante, ma di cosa stai parlando? Per essere il tuo amico devo vestirmi così ma proprio a col cazzo Guarda bro più tasso non mi lascio Non ti cago, non ti penso, grazie a me ma che mi ha fatto un po' diverso Bella trama, bella me ma se ci penso, resto perso tra i miei pensieri E tu che mi dici come va, e te ti ascolto proprio no bra Guarda dove sono senza te fra Ma io che non andavo a scuola, mamma mi chiamava e mi diceva che fa Io entro in seconda ora, ma per ora ne entrava, trami i miei pensieri Quindi spuffo marijuana, quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei cuori Non ti conto proprio no, parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spreca da scuola Mamma già sapeva, mamma che parla e mi prendo una sbloccata Io non ci ho trovato, ho lasciato stare quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei cuori Non ti conto proprio no, parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spreca da scuola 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 Sta lontano dai miei cuori Non ti conto proprio no, parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spreca da scuola Mamma già sapeva, mamma che parla e mi prendo una sbloccata Io non ci ho trovato, ho lasciato stare quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei cuori Non ti conto proprio no, parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spreca da scuola Sempre all'ultimo banco, le formule non le so Non puoi dirmi di no, non distrarmi se poi quando parlo ti voto Troppo easy, mille grazie, trappi troppi, finti come va Vaffanculo, dimmi ora che ti serve, che godo a dirti no Non lo so, non lo so e se lo so Dove vengo a dire a te che parli di altro come no Dico ok, qui ci sta, se ci sta Con quelli come te io rosso freddo Non ti chiamo a te parto e non mi inculo a nessuno La tasta a mie spalle c'è pure Io che non andavo a scuola Mamma mi chiamava, mi diceva che fai, entro in seconda ora Taffè non entrava, trami le vengere, quindi sbuffo marijuana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no, parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spreca da scuola Mamma già sapeva da mamma che parta se mi prendo una sbruzzata Dilo non c'entravo, ho lasciato stare quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no, parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spreca da scuola Bro ma aspetta un istante Ma di cosa stai parlando? Per essere il tuo amico devo vestirmi così Ma proprio a quel cazzo Guarda bro più tasso non mi basso Non ti cago, non ti penso Grazie a me ma che mi ha fatto un po' diverso Bella trauma, bella me, ma se ci penso Resto perso, tre mie pensieri E tu che mi dici come va? E tu ti ascolto proprio no, brava Guarda dove sono senza te fra Ma io che non andavo a scuola Mamma mi chiamava e mi diceva che fai? Entro in seconda ora Ma per un'ora trami nel pensiero e quindi spuffo marijuana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no, parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spreca da scuola Mamma già sapeva la mamma che parla Che mi prendo una sblocata Io non ci ho trovato, ho lasciato stare Quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no, parli e dico ok Ma mi sentivo un po' spreca da scuola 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 Ja, io che non andavo a scuola Mamma mi chiamava, mi diceva che fai entro in seconda ora Ma per un'ora trami nel pensiero e quindi spuffo marijuana Quindi figlio di puttana, sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no, parli e dico ok Prima mi sentivo un po' spregata a scuola, mamma già sapeva da mamma che parla se mi prendo una sblocata Qui non ho in centravo, ho lasciato stare quando ho visto una puttana, quindi frigo di puttana Sta lontano dai miei guai, non ti conto proprio no, ma vi dico ok Io mi sentivo un po' spregata a scuola Sempre all'ultimo banco, le formule non le so, non puoi dirmi di no, non distrarmi se poi quando parlo ti voto Troppo easy, mille grazie, troppi troppi finti come va L'affanculo, dimmi ora che ti serve, che gozo a dirti no, non lo so, non lo so, se lo so Dove vengo tirate che parli dietro, come no, di capo, non ci sto, se ci sto Con quelli come te io ora soffredo, yeah, oh Non ti chiamo a te parto, io non mi inculo a nessuno Mi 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 MADE BY SLASH KASS S.B.O.S. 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 Io che non andavo a scuola Mamma mi chiamava, mi diceva che fai Entrugi in seconda ora Ma fe lo non entravo tra mille pensieri Quindi sbuffo marihuana Quindi finì di putana Sei lontano dai miei guai L'ultimo conto proprio no Abello e dico ok Ma mi sentivo un po' sprecata a scuola Mamma già sapeva da mia Fa che partina se mi prendo una sproostersa Io non c'entrò Lasciata stare quando ho chiesto una puttana Quindi finì di puttana Sei lontano dai miei guai Non ti incolto proprio no, ogni dico perché Ma mi sottivo un po' a sfregare a scuola Bro ma aspetta un istante, ma di qua stai parlando Per essere il tuo amico devo vestirmi così ma proprio a quel cazzo Guarda bravi il tasso non mi basta Non mi basta ritrovare, non ti cago, non ti impresso Grazie a me ma che mi ha fatto un po' diverso Bella trama, bella meta, staici perso, resto perso Tremile pensieri a E tu che mi dici come va E te ti ascolto proprio un'obra Guarda dove sono senza te fra Ma io che non andavo a scuola Mamma mi chiamava e mi diceva che fai E entro in seconda ora Ma però ne entrava tra milioni e pensieri Quindi spuffo marijuana Quindi figlio di puttana Stai lontano dal mio guai Non ti conto proprio no Ma io dico ok Mamma mi sentivo un po' sprecata a scuola Mamma già sapeva la mamma che parla E mi prendo una sbrocata Lì non ci trovo, ho lasciato stare quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana Stai lontano dal mio guai Non ti conto proprio no E dico ok Mamma mi sentivo un po' sprecata a scuola Mami sentivo un po' sprecata a scuola Ok Mamma mi sentivo un po' sprecata a scuola Mami sentivo un po' sprecata a scuola Yeah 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 Io che non andavo a scuola Mamma mi sentivo un po' sprecata a scuola Mamma mi sentivo un po' sprecata a scuola Mi diceva che fai Entro in seconda ora Yeah Ma non entravo tra milioni e pensieri Quindi spuffo marijuana Quindi figlio di puttana Stai lontano dal mio guai Non ti conto proprio no E dico ok Mamma mi sentivo un po' sprecata a scuola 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 Mi prendo una sblocata Yeah Il tiro non c'entravo Ho lasciato stare quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana Stai lontano dal mio guai Non ti conto proprio no Ma gli dico ok Mamma mi sentivo un po' sprecata a scuola Yeah Sopra l'ultimo banco Le formule non le so Non parmi di no Non distrani Se poi quando parlo di tu Troppo easy Mi lega a sé Troppi troppi Finti come va L'affanculo Dimmi ora che ti serve Che godo a dirti no Come sto Non lo so E se lo so Mi vengo dire a te che parli dietro Come no Dico ok Non c'è sta Se c'è sta Con quelli che ho metto Io rosso freddo Yeah Uh Quando ti chiamo a te parto Io non mi inculo nessuno Tasta me spade Il c'è pure Yeah Io che non andavo a scuola Uh Mamma mi chiamava Mi diceva che fai Entro in seconda ora Yeah Appena un'entravo Trammi le vede Quindi spuffo marijuana Quindi figlio di puttana Sta lontano dai miei guai Lonto proprio no Parli e dico ok Ma mi sentivo Un po' M-M-Made by slash Castus Io che non andavo a scuola Uh Mamma mi chiamava Mi diceva che fai Entro in seconda ora Yeah Appena un'entravo Trammi le vede Quindi spuffo marijuana Quindi figlio di puttana Sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Parli e dico ok Ma mi sentivo un po' Sprecata a scuola Uh Mamma già sapeva Dammà che parla Se mi prendo una sblocata Yeah Io non c'entravo Ha lasciato stare Quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana Sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Parli e dico ok Ma mi sentivo un po' Sprecata a scuola Yeah Sempre all'ultimo banco Uh Le formule non le so Yeah Non puoi dirmi di no Non distrarni Se poi quando parlo Ti voto Uh Troppo easy Mille grazie Yeah Troppi troppi Finti come va Baffanculo Dimmi ora che ti serve Che godo a dirti no Come sto Non lo so E se lo so Dove vengo dire a te Che parli di altro Come no Di capo Non ci sta Se ci sta Con quelli come sto Io raffreddo Yeah Uh Non ti chiamo a te parto Io non vincolo a nessuno Basta me spalle C'è pure Yeah Io che non andavo a scuola Uh Mamma mi chiamava Mi diceva che fai Entrò in seconda ora Yeah Ma fe non entrava Tra mille pensieri Quindi sbuffo Ma rivuola Quindi figlio di puttana Sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Parli e dico ok Ma mi sentivo un po' Sprecata a scuola Uh Mamma già sapeva Dama po' Che partate Mi prendo una sblocata Yeah Dilo non c'entravo Ha lasciato stare Quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana Sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Parli e dico ok Ma mi sentivo un po' Sprecata a scuola Yeah Yeah Bro ma aspetta un istante Ma di cosa stai parlando Per essere il tuo amico Devo vestirmi così Ma proprio a quel cazzo Ehi Guarda proprio il tasso Non mi basso Non ti cago Non ti penso Grazie a me Ma che mi ha fatto Un po' diverso Per la trama Per la me Ma se ci penso Resto perso Tra i miei pensieri Ah Yeah E tu che mi dici come va E tu ti ascolto proprio no Ah Yeah Guarda dove sono senza te fra Yeah Yeah Ma Io che non andavo a scuola Oh Mamma mi chiamava Mi diceva che fa Io ne trovo in seconda ora Yeah Ma però ne entrava Tra i miei pensieri Quindi spuffo marijuana Quindi figlio di puttana Sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Parli e dico oh Yeah Ma mi sentivo un po' Sprecata a scuola Oh Mamma già sapeva Da mamma che parte Se mi prendo una sbrottata Yeah Lì non lo ci ho trovato Ho lasciato stare Quando ho visto una puttana Quindi figlio di puttana Sta lontano dai miei guai Non ti conto proprio no Parli e dico oh Perché Ma mi sentivo un po' Sprecata a scuola Yeah Oh Oh Ma mi sentivo un po' Sprecata a scuola Yeah Oh Mamma già sapeva Ma poi che parte Se mi prendo una sbloccata Yeah Lì non lo ci ho trovato Ho lasciato stare